Сықәшәаргьы сызгаша сара, удгьыл ҳалал самоудап гәыблыла уара. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәрашәа, ахәра зырӷьо. Ухьаақәа ухашҭып са сшьамгьыл, исызгәакьоу сыԥсы. Иахьа иҳамоуп ашәышықәсақәа иргәазыҳәаз аиааира, амала иара алахьеиқәра ацуп. Ари амш азы абжьааԥны еиԥш акәымкәа, еиҳа иҵарны иуныруеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ргәалашәарақәа. Урызхәыцуеит забацәеи занацәеи зымбаӡакәа изызҳаз ахшара. Угәы ҿыркаауеит ҭаацәала иҭархаз аҭынч уааԥсыра. Шықәсык еиҳаны ицоз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иааннажьит имӷьаӡо ахәрақәа. Иаԥсахит аԥсҭазаара азнеишьа, қәрала еилых ҟамҵакәа, абџьар иаҵагылаз рхәышҭаарақәа реиқәырхаразы икарҭәон ршьа, иақәгәыӷуан аԥеиԥш лаша. Амш ирыдысныҳәалоит ажәлар аиааира мшы, агәалаҟазара, абзиарақәа рыдыскылоит иахьа, гәырӷьароуп, егьгәырӷьароуп, агәалашәарагьы ауп иахьа аҷкәынцәа абри аамҭанӡа ахьымӡо. Зегьы ирыдысныҳәалоит аиааира дуӡӡа, агәабзиара, агәамч, аизҳара, арҿиара. Абас ҳанаауа шықәсык ахь знык, зегьы угәалашәоит убысҟантәи аамҭа, узҭааз, узхыҵыз, узҭысыз, уаҳәшьцәа, уашьцәа аныржәуа, уаҳәшьцәа анҭахо, даара гәыҭшьаагоуп, иаша ҳәазароуп. Хочу поздравить сегодня всех ветеранов войны, весь народ Абхазии с этим большим праздником, который нам очень сложно достался. Долго мы к этому шли. Хочется пожелать всем ветеранам в первую очередь здоровья, благополучия в ихних семьях, счастья, радости. Где вы встретили День Победы? День Победы я встретил в Сухуми. В Сухуми. Какие эмоции вы тогда испытали? Эмоции были 28 числа, когда я пришёл домой, когда вышел на свой перекрёсток с криком «Я пришёл домой!». Это незабываемо, это что-то было. Аибашьраан аӷа иҿагылан, гәымшәарыла еибашьуан хатә гәаԥхарала иааз Нхыҵынтәи ҳашьцәа, абазақәа, адыгақәа, аҟабардақәа, ауаԥсаа, ачеченцәа уҳәа. Есышықәса Аԥсны аиааира амш аҽны урҭ рделегациақәа ҳтәыла иаҭаауеит, ҳгәырӷьара ҳацеиҩыршарц азы. Как услышал, говорю, по телевизору, вот по радио, вот передавали, что на маленький народ, короче, грузины напали. Мы вот вместе вот приехали. Сразу никого не, домой даже не поехали. Всё, собрались как на митинг, митинг был. И с митинга нас, короче говоря, мы через перевал и сюда прямо. Ҭаацәарацыԥхьаӡа ирымоуп аибашьра иадҳәалоу рхатә ҭоурыхқәа, рхатәы фырхацәа. Ганкахьала иахьатәи амш иацуп агәырӷьара ду, даҽа ганкахьала алахьеиқәра. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа ахацәнамырха рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Дара ранацәа, рҭаацәа, рыхәрақәа егьа аамҭа царгьы ӷьашьа рымам. Сара Вадим Лагәлаа иан соуп, мартҟтәи ажәылараан иҭахаз. Хабарда дыбжьаӡны дыҟан, нас дрыԥшааит. Исцәыхьанҭоуп, аха иагьгәырӷьароуп ҳәа сыԥхьаӡоуп абарҭ рзыҳәан. Абас аҿар абзиара анцәа ириҭаат, зегь рыла ишәҭаат. Анкьа ишаҳбаз акәымкәаны, иҵегьы еиӷьны Аԥсынтәыла абзиарақәа рбо убыс анцәа иҟаиҵааит, аибашьра анцәа иҟаумҵан, анацәа алаӷырӡ карҭәо иҟамлааит, иахьа 32 шықәса ҵуеит, аха ҳалаӷырӡ анымааиуа ыҟаӡам, избанзар убриаҟара ихьанҭоуп ҳхшара ацәыӡра. Сара аибашьра аҭоурыхқәа хәыҷы аахыс сҭаацәа, саб иашьа, сан лашьа еибашьуан. Аибашьра зегьы иалсит, рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит. Аветеранцәа иахьа зыԥсы ҭоу ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, зхы ақәызҵаз ҳаԥсынра уахь иҟоу иалхымзааит, шәышықәса иреиҳаны ҳгәаҵанӡа, ҳа ҳаԥсы ҭанаҵы, ҳара ҳгәаҵаҟны иаанхоит. Наунагӡа Аԥсынра шәҭлааит, икакаҷлааит. Иҭахаз афырхацәа ирызку Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу абаҟа иаҵанакуа рацәоуп. Уи символра азнауеит ахақәиҭра еиԥш, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рфырхаҵареи аԥсуа жәлар еснагь ирыцу ахьааи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.